Manatuʻi kapau ʻoku ke saiʻia he meʻa ko eni ke sio ʻetau channel, pea ke subscribe mai ki heʻetau channel ko eni. Ka naʻa tau lele mai heʻetau polokalama ko eni, ngaahi polokalama kuo hili, ʻi he fakakaukau pe tau lava fēfē ki he langi. Pea naʻa tau hanga ʻo fakamahino ai, ko e kau ki he siasi, ʻoku ʻikai ke tau kau, ʻoku ʻikai lava ki he langi koeʻuhi ko e kau ki he siasi. Koeʻuhi pē, fiemaʻu ke ʻilo pe ko e hā ʻa e moʻoni ʻoku mamahiʻi ʻe he siasi ʻoku ke kau ki ai, ʻoku kau Siu, naʻa nau mamahiʻi ʻenautolu e māʻoniʻoni pē ʻoku maʻu pē mei heʻenau feinga pē ʻanautolu ʻenau ngaahi ngāue, talamai ʻe Paula ia, he ʻikai lava ia ʻiate kinautolu ia ke nau fakavaivai ke māʻoniʻoni ko ē mei he ʻOtua. Ko e māʻoniʻoni ʻatautolu, tau feingaʻi pē kitautolu hotau ivi mo hotau poto. Ko e māʻoniʻoni ko ē ʻoku mai foaki mei he ʻOtua ko e meʻa ʻi heʻetau tui, ko e māʻoniʻoni ia te tau maʻu ʻaki e moʻui taʻengata. Naʻa tau pehē, naʻa mo e tali ʻo Sīsū, fiemaʻu ʻaupito ʻaupito ia ke hā e fakatomala ʻetau moʻui. ʻOku ʻikai ko e tali pē ʻo Sīsū, pea tick the box, pehē kuo ke ʻosi tali koe ʻa Sīsū. Ka fiemaʻu ʻaupito hangē ko e meʻa ko e ongo tangata ko ē naʻe talanoa ki ai ʻa Sīsū, naʻe ʻeke he tamai ki he tama ʻe taha, pea ʻio ia. Tali ʻe Sīsū, pea ʻosi pea ʻikai ke ʻalu ia ki he ngoue, ʻikai ke talangofua ia, ke fai ia ki he lea ko ē, ki he folofola ko ē ʻa ʻene ʻeiki. Ko e tama ʻe taha ia, naʻe talaange ia ʻikai, pea ʻalu ia, fakatomala ia, tafoki ia, ʻoku fiemaʻu ʻaupito ke pehē ʻetau moʻui. Mahuʻinga ange ʻa e fakatomala. ʻOku ʻikai ke mahuʻinga hoʻo ʻio ki he ʻEiki, he tali ʻo Sīsū. ʻOku mahuʻinga ange hoʻo fakatomala, hoʻo tafoki mei hoʻo tōʻonga moʻui ko ē feʻauaki mo e ngaahi angaʻuli kimuʻa. Naʻa tau pehē, naʻa mo e papitaiso he vai lahi, ʻikai lava ke tau kau ai. Koeʻuhi, he ʻoku ʻikai ke fai ha hū ia ki he langi, ko e papitaiso he vai lahi, ko e fufulu pē ia ʻo tuʻa sino. ʻOku ʻikai ke ne fufulu ia hotau loto. ʻOku fiemaʻu ʻaupito ʻaupito ke fanauʻi foʻou ʻa ʻetau moʻui. Naʻa mo e papitaiso he Laumālie Māʻoniʻoni naʻa tau sio ki ai, pea tau pehē, ʻoku ʻikai ko e lea kehekehe fakaʻilonga e papitaiso he Laumālie Māʻoniʻoni, ka ko e fanauʻi foʻou. Meʻa ko ē naʻe ʻuhinga ʻa Sīsū ko ē, ʻi heʻene folofola ko ē kia Nikotīmasi, Nikotīmasi, kapau ʻe ʻikai te ke fanauʻi he vai mo e Laumālie. ʻOku ʻikai ko e papitaiso, ka e fanauʻi. Ko e fanauʻi ko e meʻa ia ʻoku fai kiate koe ʻe he ʻOtua ʻaki hono Laumālie. Ne hanga ʻo fufulu koe ʻi tuʻa, ke maʻa, pea maʻa mo loto. ʻIkai ngata ai ka naʻa tau fakaʻosi ʻetau pehē, naʻa mo ʻetau ngaahi ngāue lelei, he ʻikai lava ke tau hū ai kitautolu ki he langi. Koeʻuhi ko ʻetau fakamoʻui kitautolu ia ʻoku fai mei he kelesi, ko e meʻaʻofa pē ʻa hotau ʻOtua. Ko e ʻuhinga e kelesi, ko e meʻaʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku ne foaki maʻatautolu. ʻA ia, ʻoku ʻikai ko haʻatau ngāue. Ka ko e meʻaʻofa pē ʻoku ne foaki kiate kitautolu ko e meʻa ʻi heʻetau tui. Naʻa mo e tui ko ia, naʻa tau sio ki ai ʻia ʻEfesō vahe 2. Mahino kiate kitautolu ko e tui ko ia ia, ko e meʻa ʻoku foaki mai ʻe he ʻOtua maʻate kitautolu. Ko e tui, haʻu ia mei he folofola ʻa e ʻOtua fakatupu ʻi hotau loto. ʻA e tui, pīkitai, ke tau tui ʻaki e folofola hotau ʻOtua, koeʻuhi ke tau maʻu ai e moʻui taʻengata. ʻA ia ko e ngaahi meʻa ko ia, mahino pē kiate kitautolu, ke tau maʻu ʻe tautolu ia ʻa e moʻui taʻengata, ke tau lava ai ki he langi. Kae fēfē leva ʻetau lava ki he langi? Sai, tokolahi foki ʻoku nau vilitaki mai ki he ngāue. Ka ko e sio, ko e fehuʻi naʻe fai ʻe Paula. Fehuʻi naʻe fai ʻe Paula ʻo kau kia ʻĒpalahame ʻi Loma vahe 4. Ko ʻemau fakakaʻanga ʻe koā ʻa e lao he fai ʻaki ʻa e tui? ʻA ia ko ʻene ʻuhinga ʻoku pehē, ʻoku tau hanga ʻo fakataʻeʻaongaʻi e lao, ko e meʻa ʻi heʻetau pehē ʻoku fakamoʻui pē kitautolu ʻe he tui. Pehē leva ʻe Paula, ʻikai ke, ʻikai. Mau poupou ʻa e lao. Pea kapau ko ia, ko e hā ʻetau lea ʻia ʻĒpalahame, ko hotau ʻulumotuʻa fakasino? Ko e hā ha meʻa kuo lava ʻe ia? ʻA ia ko ʻene ʻuhinga ʻa Paula, he kapau naʻe lava ʻe ʻĒpalahame ʻo fai ha meʻa ke makatuʻunga hono fakamoʻui ia, te tau pehē ʻoku fakamoʻui e kakai ia hangē ko ʻĒpalahame mei heʻenau ngaahi ngāue. Ka ʻoku sio, fanongo ki he lau eni ko ē ʻa Paula kia ʻĒpalahame. Seuke, kapau naʻe fakatonuhia ʻa ʻĒpalahame mei heʻene ngāue, tā ʻoku ʻi ai haʻane meʻa ke pōlepole ai. Ka tā ʻoku ʻi ai haʻane meʻa pehē ke fai ki he ʻOtua. He ko e hā e lau ʻa e Tohi Tapu? ʻA eni. Pea naʻe tui ʻa ʻĒpalahame ki he ʻOtua, pea naʻe lau ia maʻane māʻoniʻoni. ʻA ia naʻe tui pē, naʻe ʻikai ke ne ngāue, ʻikai ke ne ngāueʻi ʻene māʻoniʻoni. He ko ʻene ʻuhinga ʻoku pehē, ʻō, ʻoku sai pē tui ka kuo pau ke ngāue. Ka ko ʻĒpalahame naʻe ʻikai pē ke ne toe ngāueʻi ʻene māʻoniʻoni. Naʻe tui pē ki he folofola ʻa e ʻOtua, folofola ange ʻa e ʻOtua ki ai, ʻe ʻoʻou e fonua. Ko ho hako ʻe hangē ko e ʻoneʻone ʻo e tahi mo e ngaahi fetuʻu ʻo e langi. Talamai ʻe Sēnesi vahe 15, pea naʻe tui ki ai ʻa ʻĒpalahame, pea naʻe lau ia maʻane māʻoniʻoni. So, hoko leva e talanoa ʻa Paula ʻo pehē, ʻOku ʻikai, pea ko eni kapau ko ha tokotaha ʻoku ngāue. ʻA ia kapau naʻe pehē ngāue ʻa ʻEpalahame ʻoku ne fai ʻene ngāue, ʻoku ʻikai lau ʻa e totongi ʻoku ne maʻu ko e meʻaʻofa, ka ko e moʻua. Sio, ko e palopalema eni ko e fakakaukau ko ē ʻoku tau ngāue ʻo tau fakamoʻui. He tau hanga leva tautolu ʻo pehē tokua ʻoku totongi moʻua ʻe he ʻOtua ia kiate kitautolu. Sio, hangē ko e ngāue ʻeku paʻanga, ʻosi e māhina ko ʻetau pē ʻoku ʻomai ʻeku vahe. Ko e vahe ko ē ko e totongi ia ʻeku ngāue. Sio, ko e ʻuhinga ʻoku moʻua kiate au ʻeku ngāueʻanga ʻaʻaku ia. Koeʻuhi ko ʻeku ngāue ʻeku taimi ki ai. ʻOku ʻikai ha moʻua ʻa e ʻOtua kiate kitautolu. Ka ha moʻua ʻa e ʻOtua kiate kitautolu, ko e moʻua pē ke fakaʻauha kitautolu, koeʻuhi ko ʻetau ngaahi angahala. ʻA ia, ko e palopalema ʻoku fekuki mo e kakai ʻoku nau fakakaukau te nau ngāueʻi honau fakamoʻui. Sio, talamai leva ʻe Paula kiate kitautolu, ka ka ʻilonga ha taha ʻoku ʻikai ngāue, ka ʻoku ne tui falala kiate ia ʻoku ne fakatonuhia e fakaʻotuamate, ʻoku lau ʻa e tui ʻaʻana maʻane māʻoniʻoni. Sio ki ai, ʻoku ʻikai ke fakakaukau ia te u ngāueʻi ʻene fakamoʻui, ka ʻoku fakakaukau ia te u tui falala kiate ia ko ē ʻoku ne fakatonuhia e fakaʻotuamate. He ko hai ʻoku ne fakatonuhia e fakaʻotuamate? Ko e ʻOtua ʻoku ne fakatonuhia e fakaʻotuamate. Naʻe anga fēfē ʻene fakatonuhia e fakaʻotuamate? ʻI he pekia ʻa Kalaisi, koeʻuhi ko ʻetau fakaʻotuamate. Ko ʻetau fakaʻotuamate ʻoku tuha ia ke tāmateʻi, tuha ia ke fakaʻauha, tuha ia ke lī ki heli. Ka kuo hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻai ʻetau tea fakaʻotuamate ʻia Kalaisi. Pea kapau ke tau tui kia Kalaisi, fakamaʻu ʻe tautolu e fakatonuhia e fakaʻotuamate. Pea lau e māʻoniʻoni ʻa Kalaisi ia, ko e māʻoniʻoni ʻaʻaku ko ē, ʻa ia ko ē ke u hū ʻaki ki he langi. Tokoni mai ke pehē mo ʻemau māʻoniʻoni, Sīsū.